Le nez est propre, hein, donc peut-être un petit truc un peu allergique ou une petite rhinite. Les yeux, le nez, c'est pas impossible que ce soit un peu lié. Hein. Ok, mais c'est pas la toux du chenil Non. La toux de chenille, ça fait vraiment, là pour le coup, pas des éternuements, mais une toux forte et très rauque. Et on a l'impression, on appelle ça une toux émétisante, que ça va les faire vomir après, ils peuvent cracher un petit truc. Ouais, il vaut mieux que je fasse le vaccin quand même. Parce que... Ouais, mais là pour le coup, comme elle a le nez qui est un petit peu. Enfin, elle éternue pas mal, on va plutôt le faire en buccal qu'en nasal. D'accord. C'est soit un peu de liquide dans le nez, soit un peu de liquide dans la bouche. Là, on va plutôt faire dans la bouche. Oh là là. Oh là là.